Correct afternoon, my country people. Na top Naija Plus we dey. Before I waka lost, my name na Peace Odiase, and today we go dey talk about why Nigerians dey travel abroad for greener pasture. No be only me wey go chook mouth inside this matter. I dey studio with my people. Oga Tosin, how you dey? I dey o, my people, we don show again. Normally, as we dey, you know, as we dey pieces matter. My name still remain Oluwatosin West, and we don land. Your face no show today. Lele, e show, e clear. Okay, correct man. Oga Joel dey for studio. Make you holla our country people. My people, good afternoon. As una dey look us here, we don dey kampe to trash issues wey concern Nigeria matter and everything. Alaba Musa na the same thing. Alaba Musa na all of them be. Na so we see am. My country people, before we go begin chook mouth inside this matter, we go need to match break. Make you no forget say no be everybody wey beg you for help be beggar. Na wetin you get wey the person no get. Make you no go anywhere. We dey come back. My country people, make una continue to watch Naija Plus, because na here we dey talk the matter as e dey happen for our country. No ojoro, abeg, no change that dial o. Ka, no, if you change am, una thank you. Yes, so we don come back from that break. As I talk am before, why Nigerians dey travel abroad for greener pasture na the matter wey we dey put hand today. Make you no fail to help me announcement to your people say Naija Plus don land on top your screen. Oga, so, as I match am before, why Nigerians dey travel abroad for greener pastures? Why Nigerians dey travel abroad? I go use question answer that answer. I be answer the question wey you ask me. Answer me, na question I ask. Wait, e chill now, because wetin happen to our pasture here? Shey na black? Abi cow don chop everything? E no be green again. I no know why, I no know wetin dem dey find. Which music you dey try sing? Wetin I dey talk be say we get pasture for here and e green. Your pasture na green. Our pasture never black and cow never chop everything finish. So wetin we dey find up and down? Make we stay here for this pasture. Make we watch our pasture. Make we build our pasture. Make e become greener. Match your break, match your break. Oga Joel, why our people dey travel abroad for greener pasture? First of all, ogogoro and water get the same color, but na two different work dem dey do now. Okay. Why you talk? Wetin that one dey do there? Like incantation. Wetin that one mean na say if they talk about say they're green, green. Na their pasture green o, but we dey talk of greener. You dey see am where the thing dey shine. You dey feel me so? So why they no go travel? Wetin you dey do? Wetin you dey do here? You wan kill yourself? So the reason why we dey travel plenty, we go start to dey match am, we no go comot here today, but we go take am as e be. As we dey move forward, e good to travel abroad, Oga, so e good to travel abroad for greener pasture? E no good. Okay. Because make we look am like this. That greener pasture wey you dey go look for, na some people build am, na some people make am greener. Make I go in this way. The country wey Nigerians dey travel go the most na Canada and America. Na there we plenty pass. These people sef, I go through their history, dem don face war, different war. Dem conquer am and dem build their country. Na we cause the war. Make we come look am. In fact, one advantage wey we get as Nigerian be say, if you look Canada, Canada big well well. Canada dey like times 11 of Nigeria in terms of size, but their population, dem no even reach 40 million. But Nigeria, we no even reach them, but for our population, we dey over 200 million. Make we come utilize am like China do. China, dem plenty, dem make use of human capacities. Dem, apart from human capacity, dem do a lot of things internally to make their country better. So na English you dey speak. Capacity to Kasakapiti. Make you no waka pass your time. Oga Joel. I dey hear you, my brother. E good to travel abroad for greener pasture? E dey very good. Nothing you talk about. Many things make person wan travel for this country. Number one, the major one be say unemployment plenty for here. Okay. You dey see am? Person go finish school, you go trek the whole Lagos dey find work. When you come get opportunity to come go where the grass green. You dey hustle. Wetin you dey talk about? You go there, you go that place, go find out say, look, everything dey serene well for that place. Work dey, hustle dey, good condition. See, make I tell one major thing be say, for that place where you talk about greener pastures, You no dey pray plenty prayer. For Nigeria here, you go wake up in the morning, you go dey pray make God give you light. The prayer dem dey pray for the greener. My guy, calm down. The prayer dem dey pray for here be say e dey plenty. That's why I no need much prayer. Light dey, good road dey, good food dey, everything. They don pray their prayers for fast. They don pray their prayers for fast. Match your break. Match your break. Before you continue, match your break. Make your question reach your hand before you begin chook mouth. Match your break, oga. Okay. To travel abroad for greener pasture dey safe? E no dey safe. You see wetin dey happen for dis country. You see how people dey pass road, desert, dey go Dubai and co. Okay. People just dey die. Nobody dey pass desert go Dubai. Na airport dem dey pass. See, if you dey talk about greener pastures, people wey dey seek greener pastures, most of them dey go in a way wey no dey legit. Because if you dey okay for this country, nothing wey you dey find up and down. So if you dey okay, say you fit travel abroad, go do business, go do things, you no go. Na you no dey okay, na people dey okay. Say people no dey okay for this country. People dey go abroad for 1 week, come back. You dey okay? See your white beard. You dey okay? Na my swag now, na my swag. Na my swag now. No give am red card. Sharply, in 10 seconds, complete wetin you talk. Na my swag. So wetin I dey talk be say people wey dey okay, dem dey dey here, dem dey invest here, dem fit get investment abroad. How be the okay? When you no be government official, you no dey work for Chevron. Na everybody. So na only government official dey do well. Okay, oga, so hold on there. You get wetin you talk. You say everybody wey dey travel abroad, dem dey follow legitimate way. No, him dey talk am say dem dey follow. Dem no dey follow desert dey go anywhere Dubai. Dem na airport dem dey travel. My brother, see, why you no go go seek for greener pastures? See, do you know that in the last 20 years, by World Bank research and by UNICEF find out, they find out say Nigerians wey don discharge go seek for greener pastures, my brother, is on the increase. Even the one wey get desire, wey still dey their mind say they wan comot, they still dey increase by the day. So wetin you dey do for here be say, number one, insecurity. You dey waka, you dey look back, you dey sleep with one eye. Nowhere secure for this world. Number two, graduate don finish school for 6 years, take another 6 years, take dey hustle, dey find work, the slippers go flat, work you no see. Which kind fake slippers? Work you no see. My brother, wait, which kind fake slippers? I dey very, very sure of wetin I dey talk about. I dey very sure wetin I dey talk about. You go plan to go do 4 years course, you go end up do 7 years. Na you no know book now. Hang on there, hang on there, hang on there. Oga, so Oga conductor. Selling of properties and using life savings to travel abroad, e dey good? Na very shameful thing, because e just be like say we dey sell ourselves. Slave trade era don go. Now you come dey sell your property wey you work for, come dey go another man land. Nothing like slave trade. Dem go come reach that place. Dem go come reach that place. Dem go come dey do wetin dem no fit do for their papa land. Like wetin? You go dey see dem dey wash toilet, dey do menial jobs wey no bring honour. You no dey wash your toilet for Nigeria for here? Wetin I see say Nigerians dey go do, most people dey go do abroad be say na slave trade. Na dem come dey sell themselves. If dem give you visa now, if dem give you visa now to London, go wash the toilet, you no go go. How dem go give you a whole me? Dem go give you visa go wash toilet. Wetin be the meaning of that one? Don't demean me. If you consider am with the money, you fit say na bad thing. Which kind money? So if person wash toilet for there, if you consider the money to compare to Nigeria money. Where we put our pride, where we put our pride, you be man. So because of money, you go do something wey terrible. Because of money now, you go dey call monkey, you go dey call monkey chairman. What is terrible? See, what is terrible? Wait, this thing na shame. Make I land with my question. This thing na shame. Work, they say work na work according to the way dem define work for us. As far you no thief, as far no be you no kill, you understand? You fit say to wash toilet for abroad na bad thing? Why you no stay here wash toilet? Why you no stay here hustle? Why you go go? You even people wey dey there, dem go see immigration police. If dem see immigration police, dem go dey shake. If immigration police waka, dem go Match your break, oga. Selling of properties and using life savings to travel abroad, you think say e good? E good. My brother, tie rope for goat neck and put the rope for the goat neck. Na the same thing we dey talk about. Because before you go travel there abroad, you need to gather small change. Answer the question. You need to gather some change. You no be must say you go sell your property now. You fit go do small change, go buy flight ticket, get visa, you discharge. You no dey sell property. Which people dey sell property? Nobody dey sell any property. Nobody is selling any property. You understand? So okay, fine, yes. Okay, okay. I get two plot of land. I sell one plot, take travel, come back, buy like six plot join. No be seven plot. That your one plot. Which property you dey sell? We dey complain say government no provide employment. What are you talking about? That your one plot of land, if you put proper investment on top am, you fit be employer of labour. If you turn am to farmland, bank no give you loan. People. Bank no dey give loan again. So many things fit come out. Oga, so make I come to you. Make I come to you. Tell me. With the rate wey people take dey travel out of this country, you no feel say na disgrace to our great nation? In fact, e dey boil me for stomach. Na big disgrace. A whole giant of Africa. As much as we don try, how many years e take countries like America? How many years e take countries like Canada to take stand? We still be 61. We still get long way to go. All of us, as we dey like this, as we dey able, make we put ourselves together. Nigeria at 61 years. Na when you dey waka with stick, your back break, na you go know say thing no good. People make sacrifice. These countries wey we dey talk about, people make sacrifices. Your area, sure say no get light o. You no get light for your area. Wait, see, people make sacrifices. In 5 seconds, for their countries, Americans get great leaders wey don pass, wey make those sacrifice for people wey dey here now, wey come dey make all of una dey run go. Make we stay here, make we do am well. We dey support this government, dem go try. We go do well. Match your break. How you feel react? How you feel react? Wetin be well done now? Which kind of school be this? The rate wey people dey take leave this country for greener pasture, you no feel say na disgrace for our country, our great nation? No be any disgrace. That one dey let you know say una no dey try at all. Your, as him talk am, you say una, you, wetin I mean say the government is not trying. If the government dey try, people no go discharge. Okay. You dey see am so? Okay. Wetin you talk am? Okay, now you. So na make we throw away the pikin bathing water. No, leave bathing water. Put pikin one side, throw bathing water. The rate wey people dey travel now be say e no be any disgrace. E dey only show you say, see, we get good relationship with different countries abroad. You dey see am so? Okay. Now I no mean say you go live there. Go there, seek for a greener pasture, get the pastures, come back, come make the grass greener. Come help people like this man wey don get white beard, wey dey tell me say go dey, no go comot from the country. What are you talking? Make you match your break. My country people, we go need to match small break. Make we hear wetin Nigerians dey talk concerning this matter wey we don dey match dey come. Make you no go anywhere. We dey come back after this short break. The reason e dey plenty o. One, if hunger catch you, wan kill you here for Nigeria, wetin you dey wait for? Generally, security purposes, because the country is not very safe. This country, e be like say e don tire so many youths, because if you look around this country now, e be like say wetin dey happen for inside now don tire so many people. Outside there, you no get job. Provision dey say you go get job. You go finish school. So far you get your credentials, you get everything. Even people wey no get credentials, people wey be say na, dem dey call am high school diploma, na im dem get. Dem go still see work for here. You go first waka. If you no know person uncle, you no know person aunty. Even if the country is not doing well, we don't have anywhere to go, because going to the abroad, if all of us travel from this country, who will remain? So for me o, na risk of life, na danger, and many of them dey die for road. Like if you check abroad now, dem dey get credit scheme wey young people fit use start business, even though dem no get the money. Me sef, I go still go. I still dey among people wey wan go. So no be say na, in fact, if everybody, if dem open door now, say the whole person go comot, even small children sef, dem wan comot. So me and you know the reason be say no money. No job, nothing. Over there, there's a lot of opportunities. For me, I don't even believe in traveling out. Like, I believe that you can make it in Nigeria. With your university graduate certificate, you are still finding it difficult to get job because there is no job. Bag of beans now na 100K. We don come back from that break. We don hear our country people. Dem don talk their own mind as dem see the matter. You dey for house, you dey for office, you dey for anywhere where you dey, you dey on top your mobile device, you dey watch us anywhere where you dey watch us from. We go open our phone lines now. You go see our phone lines on top your screen. Make you call us, make you sef contribute your own quota to this matter, because this matter concern everybody. Oga so, Oga conductor. One person talk say if everybody travel out from this country, who go remain? Who go remain? How you fit react to that one? No be me get that question. Na him you suppose ask that question. Your reaction in 5 seconds. My reaction be say we need to stay here to build wetin we start. God create us here for purpose. You dey here for a purpose. Thank you. Fulfill that purpose. How you fit react to that matter? My brother, anybody, everybody cannot travel finish, comot for one particular country. But with the way people dey take, the rate wey people dey take move, everybody no go go finish. Everybody no go finish because e get some people say dem dey enjoy the crisis. Those one dem go dey here. So we now, wey be say now we don trek the whole Lagos dey find work before super person come help our life, we go still go there, go arrange things, still come back. Match your break there. Oga so, Somebody say na security, say security purpose dey among the thing. Say people no dey secure. How you fit react to that one? Sharply, in 10 seconds. The thing be say every country get their challenges. Even this America wey people dey run go, dem sef dey face terrorist challenge. Na every day dem dey beef up their securities. Na every day dem dey work on security. Nigeria too, we dey try. Okay. We dey try. So government sef dey try put in things in place. So na our hand we dey. See, people like this. Match your break. Your time don. Why my time dey fast pass im own? Before im go start to dey insult me now. Somebody say na waka. Na waka dem dey waka to find job, but dem say na person know person dem dey take get the job. How you fit react in 5 seconds? Na so your country be, na person know person na. Im talk one thing now, say dem dey try. Bird dey fly, butterfly say wan fly. Where wan fly go? Bone no let dog chop. Fowl wan collect the bone. So butterfly wan die. You dey tell me na to say dem dey try. How you fit react to that talk? See, normally, say na person know person. You agree with the person? Normally, as a human, we need people. So you need to dey network. You need to know person to open you to opportunities. How do you network? So you go finish school now, you go finish school, you go come dey sleep for house. You dey in support of say person know person pattern. I don't know wetin you dey talk about, but wetin I dey talk about, you need to match your brain. Oga, match your brain. My white bear, I dey proud of that white bear. You sef go grow bear, make you know as bear be. Wetin I dey ask you be say, you support wetin that person talk? The person say na person know person dem dey take get work for inside Naija. I no understand wetin you mean by that one, but you need to know person now. I know somebody before I get this opportunity. You need to know people, and before, even if you now know person, if you know person and you no merit that job, you fit no get that job. What is no merit that job? Match your break. People wey dey travel, people wey dey travel abroad. Those people wey dey disgrace us up and down. Wait. People wey dey disgrace us up and down. I stand to be corrected. Our people wey dey travel abroad, you feel say na know person dem dey take get job for abroad? Dem dey get job. Na all of them dey get job. Na all of them, you don do your research, na all of them dey get job. Most of them no dey get job. Most of them dey work as house help for white people. Most of them dey work. Then person wey no even get paper, how dem wan get job? People wey go there illegally, how dem wan see job? Dem no dey get good job. If you want us to take a sample, one person say na danger, say some people dey die for road, say some people. You agree say some people dey follow road? Follow which road to where? Use leg enter. Nobody dey follow any road go anywhere. How you go tell me say you wan follow road go America? So you mean say everybody, all our Nigerian people wey Why you dey use black dey cover white? Possible. The only road dem dey follow, we dey hear say some dey follow water, dey go country. You no dey hear, dem dey follow. Some dey follow water from go somewhere like Libya. Okay, dem say some dey follow say na danger. You agree with that one? Everything get hazard. E get wetin people dey call hazard. Even as you see there, no be only hazard, na toga. Wetin be hazard? Why you dey? Some unforeseen circumstance fit happen. When you go do something wey you no suppose do, when you dey waka illegally, when you dey waka illegally. Majo, e be like say we get call. Welcome to Naija Plus. Your name and where you dey call us from? If you dey hear me, your name and where you dey call us from. Welcome to Naija Plus. You see? That is part of what you are talking about in this country. Match your break. Wetin you dey talk about? Okay. Your contribution. Go ahead with your contribution. Okay, the network not too clear. In case you dey hear me, make you try increase the volume. E be like say e still dey online. You believe say traveling abroad na guarantee to success? Say you go make am, say the person go make am, say e don travel. E no guarantee anything. In 10 seconds. E no guarantee anything. A lot of them dey there, dey waka, dey sleep for under bridge there, dey beg. A lot of them. You don go there before? For you to know. You no dey watch movie? You don go? Movie is film trick. Na movie you for see am or you get? I get people there. I don. Where you go? Where you go? Where you go? You get people there. I get people. I no need to. Okay. Person travel abroad for greener pasture, na guarantee say e go make am? 99.9% na guarantee say you go make am because you go dey here. Imagine person finish. Imagine later I go give am yellow card. Imagine person finish primary school at the age of 8. You come enter secondary school. You come take how many years now come dey find work? That, see, your secondary school certificate, if you use am take work for abroad, you go position yourself well. As what? You go position yourself well. Like wetin you go take your secondary school? No worry na. I will call you. I will call you. Your time don waka pass. How you fit react to that matter wey I ask am? You believe say parents get role to play inside this matter? Parents need to start to, this generation, they need to instill Discipline. Our forefathers wey fight for independence, dem get foresight. Dem know wetin dem see in future for this country. So our old parents need to dey tell this generation. Na five sites dem get. Na make dem no like insecurity. Let am land, make e waka land. Dem need to start to tell this generation say this country get destination wey e dey go. So dem need to tell dem where this country dey come from. The problem wey we dey get be say people don forget history. Dem get destination. People no know the foundation. Titanic destination. If dem know the foundation of this country, dem go know where this country dey head, and dem go fit get that belief. No be say dem go dey go where dem no labour to go enjoy. People labour for that place to make that place good. We need to stay here to make this country good, and our parents need to help our children. If I hear say you go apply for visa for any country, before I come to you, if na I apply, I wan go enjoy. Before I come to you, before I come to you, Oga Joel. Parents, as we dey talk, you know, the matter dey come. Parents wey don train pikin for school or don learn work, and e come see say things no dey okay for the pikin, and if the pikin tell am say e wan travel out, wetin you go advise the parents to do? One, if travel out, go do wetin? If you try one way, e no work, try another way. For how long you dey try another way? How long till you get white baby like your own, you dey try another way? How long you wan try another way? Wetin go be your reaction to that? This Oga Joe with my wife behavior for this show today, I no know. You don learn work finish. You come, okay, for example, now you learn how to barb hair. NEPA dey give you light. Council carry problem come. You get small change to take the shine enter another man country. Be say everything sengeme. You don go there. One, good medical care, everything, road good, light, everything. Make you know how to do your prayer. The only thing you go dey pray be say, make God dey give you the better, better work wey you go dey do. So you get your change, come back here, come do things. Nobody say my Oga conductor, you need to ask am about this white baby. Maybe he wan white baby. Maybe he don dey pray for white baby since he never see am. This one wan No worry, you go get your white baby. Amen. You go get am. No worry, God go give you your own. I no dey laugh. Lastly, Oh God. Which action you feel say government fit take to help this matter? Make government try improve our economy, put so many things in place so these people wey dey so impatient, wey dey look for opportunity where e no dey, make dem stay here, make dem create opportunity wey people go fit believe in this country, so all of us go fit work to make Nigeria sef country wey be say oyinbo go dey come here, dey rush come. Our visa sef go come be something wey be say all over the world people go cherish. So make our government put things in place. Abino sef na oyinbo. Okay, thank you. Oga Joel, Abino no dey which action you feel say government fit take to help for this matter? The thing plenty. They need to arrange themselves. They need to know who they be. They need to sanitize themselves before they sanitize people. They need to tell themselves the truth. They need to be God-fearing. They need to work as people supposed to dey work. And if they travel go this abroad, they see how things is sweet. They supposed to do am here. If they no comot again, I no say close all the embassy o. You need to do things well. You need to repair our road. You need to give children better medical care. Thank you. My country people, as the matter dey happen, I don see am say this matter no be matter wey go just, you know, carry here pass. As e happen, we don land our destination. You see say na almost one thing everybody dey talk. They don talk say make government people wear their thinking cap. Make dem wear cap wey dem go take think better for the country. Put things in order. E get one thing wey Oga So talk say dem need to make our visa dey very, very important. People go begin get value for our visa and our passport too. Oga Joel don talk say dem need to organize this country to make sure say everything dey in order. Your final word for our people before we waka. Before I waka, Oga Joel. Oga, your final word. Your final word. My final word be say, na, I believe in Nigeria. I believe say Nigeria go dey better. All right. Oga, your final word for our people before. May God bless all of us. Thank you. Na for here we go call am end. We go call am end for here. Till we see again, same time, same station. Make you no waka because other better, better program dey come your way. We don go.